Tukulandrani ku presentation ya Streams of Light mwindine Brother Daniel. So takandi tulu kupanga ma presentations iwa nditu oforowozera nditu zankhani imeneyi So Daniel chapter 11 verse 36 to 45 ndi imene tikuchita nayo mu presentation inoyi, right? Koma ndikufunika kwambiri kuti no tikaone Daniel chapter 1 kulidi verses 36 to 45. So ndi ma videos ena tapanga kala upload komanso mu description ya video iyi ndi ka link ya mabuku fati mabuku ake nalimba kale amene amakamba za Daniel in full, right? So ndikandi tulimo so tisanapitirire nofuna kungobwerera pang'ono mbuyo kupanga ka revision kaya. So tikaona mapu iyi kuonesa zimene zinachitika mu nthawi imeneyo ya ufumu wa Ahelene. So tikaona muno bwino Daniel anaona zilombo zinayi zulutuka pamazi. So panamba ndi Ababulo amene ndaperezi kena kuno ufumu wa Greece. So ufumu wa Greece aramalira Alexandra panabwera mafumu 4 chifukwa ena tino magenerals ofula kana menyana nkhondo ndi anasala 4. So Ptolemy anatenga ku Egypt ku south, right? Seleucus anatenga kumene kuna Europe kuira china Iran, Iran, Afghanistan, Pakistan, Iraq, anatenga ku Syria ndi ku Turkey, right? Menela Lysimachus general anatenga ku Mpoto ndithu kumene ku Kasana anatenga Greece. So mapetake Seleucus anaza koncheza Lysimachus ndi Kasana ndikutenga malosa amene ali ku Mpoto. So amachera ku Mpoto chifukwa chenena kuti tikaona pa mapupa Ptolemaic Empire inayingati kumwera kwa Jerusalem, ene Seleucid Empire inayingati ku Mpoto kwa jani kwa Jerusalem. So amachera fumu ya Mpoto ndi akumwera zinagera Bible shine fana tuno mafumu awiri akamamenyana amafunika aduseka ku Jerusalem kina kaka gundo wa ku south pobwerera ndi Jerusalem akhala manja wa amene awina nkhondo ndetino Jerusalem Afrika zibereka msonkho kwa fumu ya Mpoto kapena kumwera ndezi mateno, right? So mu presentation yangu dusa ije tinaona amene zinakhalira natuno mafumu ya Mpoto ndi akumwera amamenyana nthawi sei kena ku Aroma anazatenga kose. Tinaona kuti zimene zinachitika mu AD 31 amene Augustus Caesar anazakonyesa Antony amene anagwizana ndi Cleopatra ku Egypt kuti akhengati atuluka ulamuliro wa Chiroma. So tinaona kuti mu AD 31 zinachitika choncho, koma tinaona sonena kuti mzaka za 330 AD Constantine anazopanga change capital city ya Rome kuichosa ku Eastern Rome ndi kuichosa ku Western Rome. Atapita anasiya the bishop kuti azikhala kumene ku Rome. Ino ku west analiko iyeyo anapita ku Constantinople ndi kupanga rename kuti khaye Byzantine anayipanga rename kuti khaye Constantinople. So Byzantine Western Rome anasanduka Constantinople under dzina lake, so inakhala capital city ya the Roman Empire, right? So tinaona nawo tuno kumapita pa nthawi muzaka za 476 Western Rome inagwiratu yonse. Western Rome inagwa kutaika m'manja mwa Rome. So nza tuno mafumu tena aja anatenga ulamuliro wozilamulira paokha. Mafumu amene amene ana Western Rome ndi amene timatcha mayiko akugwira lero. Gawo lina anakhaso akumpoto achina Ostrogoths, right? So pama mafuko tena amene anazilamulira paokha muzaka za 476 ndeti Roman Empire alamalamulira pano ku Eastern Rome kokha kumene unaiso Bishop of Rome, right? Koma wawira pa nthawi zinazana no pana ubuka mafuko atatu ku Western Rome amene amatchedwa ma Heruli, Vandals ndi Ostrogoths. Mafuko amene anatheratu chifukwa nena kuti no pa nthawi imene mafuko atatu amene amasusana ndi the Roman Empire komanso amasusana ndi ulamuliro wa the Roman Church, amasusana pa chiphunzitso cha umulungu, right, cha Trinity. Chifukwa mafuko atatu amene anatenga chiphunzitso cha Arius amene amakhulupirira no Yesu Khristu anabadwa ku nthawi za nthawi ndipo ali ndi umulungu wonse umene umapezeka mwa Atate. Koma Church of Rome imaphunzitsa za utatu wa Mulungu kuti no pali Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera onse akhalapo nthawi zonse
amene timazira lero. So panali ndithu mkangano umenewo. So Clovis, king of France, amene anali ngati one of the kings aku Western Rome, ana mu 508 anapereka army yake kuti izipanga fight for the Bishop of Rome. Now mu 533 AD Justina anayimba kalata public kupanga declare no the Bishop of Rome khali revealed to na khali corrector of heretics kapena khali no amene azi konza ziphunzitso zonse za mpingo. So pa chifukwa imene yoyo ngati Roman Church ndi backing ya ma armies, the Roman army komanso Clovis. So by 538 zinazonano ulamuliro wa chipapa wali ndi mphamvu fatno ma Arian horns ma Varroa Ostrogoths ndi Vandals onse anachosedwa anagonjetsedwa by 538. Komanso ulamuliro wa chisizo nakhanga watha mphamvu papa namene anapanga feeling power vacuum kuti no amalamulira akosi West Rome ndi Western Rome kuti no ngati mpingo wa chikatolika. So apo tikuona now no by 538 the Roman Empire ikulamulira in a fragmented form kuti yagawikana komano papa chi Christ cha chikatolika chimene chikhanga chogwirizisa mafumu onsewa. So apo timona mfumu ya ku south ni mfumu ya ku north amene amatha kumenyana. So tanana kuno muzaka zimene zizi za 1798 nthawi imene ulamuliro no wa chikatolika umakhanga ngati uzilala mu 1798. So ndi pamene tinathera mu zaka za 1798. So chapter 35 cha Daniel chimathera amene papa. So tikamapitira ndi chapter cha 36 ndi pamene tikutengano nkhani yathu no. So mu chapter 36 nkhani ija ikupitirano, right? So tiyendipirize noyenepa akuti banje. So mu verse anad no, and the king shall do according to his will, and he shall exalt himself and magnify himself above every god, and shall speak marvelous things against the God of gods, and shall prosper till the indignation be accomplished, for that is determined shall be done. So verse 36 adumasula now no ndi mfumu idzachita monga mwa chifuniro chake, nidzazikweza ndi kuzikuza kuposa milungu iliyonse, ndizanena zodabwitsa pa mulungu wa milungu, ndidzapindula mpaka idzachitidwa ukaliwo, pakuti chatsimikiza mtimacho chidzachitika. So tikaona muno bwino, right, pa verse 35 Daniel 11 verse 35 imakamba za mathero ulamuliro wa chipapa, tinaona mu video ya time, right? So tikamakamba za mfumu ili apapai ni mfumu imene ikupitiriza kudera imene tikuti ku Rome, right? Koma mfumu imene singakhale kukamba za upapa chifukwa no tikamakamba za upapa mpingo wa chikatolika sunapangeko kuti no disregard kapena kuchoselatu za mulungu kapena za Kristu ayi, right? Angakhale ziphunzitso zambiri zimene zimatha kususana ndi Bible zimapangira promote ndi mpingo umenewo sunabwere poyera ndikususiratu za mulungu ayi, right? So nimafuna kunena chinthu chimodzi unena kuti no tayenda limodzi Daniel chapter 1 verse 1 mpaka na 35. Kumano zimene ndifuna ndifotokoza apa ndifuna kunena chinthu ichi kunena kuti no tikamapanga za maulosa zinthu zimene sitili sure kapena sitinakhazikike kwenikweni kuti zachitika, timakhala nawo tino tikuyang'ana zinthu, okay? Kapena tikuyang'ana mphamvu amene mphamvu zimene zingakhale zikugwirizana kwambiri ndi ulosiwo, okay? So zimene tafotokoza mu Daniel 11 verse 36 to 40 ndi ndikamvekesede kazi ndi zimene ndinakupanopa mwana soti ndazika mu mwala kuti sizingasinthenso ayi. Kumano mulungu akalola kunawo tino zinthu zikhale zikuseguka zikutambalusidwa eri pakapezeka tino zinthu zili clear tawazamvesa so mwabwinonso kuposa. So izizi ndikungofotokoza ndipo ndipereka ma reasons kapena ndipereka mfundo zimene ndingapereke kwa munthu kuti ndimakhulupirira chifukwa cha ichi, right? So nakuya disclaimer kamene kaka kuti apa ndithu pamakhala ndithu mpungwe anthu amasusana babe tingomvesana umu ndimene ndimamvesesera
Daniel 36 to 40 inde patha chitika zinthu zina zimene zingasegule ndithu kamvekesere kathu kokuya ma for now naima kaya papa. So tinaona Daniel 36 makama za mfumu imene zachite monga mene ngafunire ndipo izankhalanso mosusana ni nani ni Mulungu. So mfumu imene nditiyo, so tendione mene baba. So mfumu imene aku 1 izakhala zokuza yokha pamamba pa Mulungu, manjira zakhala mfumu imene ili yosusana ndi chipembedzo number 1. So it's anti-religion. So chinthu chimene chicho zikuza chikususana ndi Mulungu tingachito yani ndeti ndi atheism, right? So atheism ndi kukana kupezeka kwa Mulungu, ndeti izizi silo kamba siza upapa ya ifatu upapa at least umavumera kupezeka kwa Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. So ufumu umene ukuchita mwadala, right? So tentibitize tuone kuna kuti cha Daniel 37 to 37 aliyan ndipo sizasamalira milungu ya makolo ake kapena choyikhumba akazi kapena kusamalira milungu iliyonse pakuti idzazikuza kuposa onse. So ufumu umene ukabwera kapena mfumu imene ikabwera, right, adzazikuza yokha, right? Tisana ndo kamba za mfumu yakumpoto ndi yakuchani yakumwera. So pa nthawi tinaona nati Rome yagonjetsa konse. So pamene akamba za mfumu imene Daniel 11 verses 6 to 37 it's obvious kuti akamba za mfumu yakuti yakumpoto. Chifano takhala shifted kunano timangana za kumpoto naona za Roman Empire mpaka kugwa rise ya papers mpaka ya term 7 and 8. So tili kumpoto konko. So mfumu imene ndi mfumu yakumpoto sitinachokepo yani, right? So ikabwera mfumu imene after the fall of the papers ikabwera ufumu imene akuti sizasamalira angakhale zacho kukhumba akazi. So tikaona muno bwino, right? Yes ndiye chokhumba cha mibado, yes ndiye chokhumba cha akazi. Tikaona muchipangano chakale akazi osamafuna kuti azakhale mayaka Yesu, right? Koma ndi Maria yekha amene anakwanisa kukhala mayaka ndani a Yesu. So ufumu umene iliubi ufumu umene ukususana even ndi zonse za Mulungu, right? Ukususana sune nani ndi chipembedzo. So tinaona ndi ufumu umene uli anti-religion kapena kuti ukususana ndi chani ndi chipembedzo, right? So palibenso chinthu chimene chingagwizane ndi zimenezi koma ndithu mfundo za evolution. Evolution ndi chiphunzitso chimene chimene atino zinthu sizinengene ndi Mulungu koma zinangobwera kuzira mwa Big Bang. Kwamba ya nyongolosi yonje umasaduka ta nyani yonje umasunda mpaka munthu uzabwera. So tikamaona za chiphunzitso cha evolution ndi imene chimabwesa chiphunzitso cha atheism. Chiphunzitso chimene chimakana kuti Mulungu yani aliko. So tikamaona za chiphunzitso imenechi ndi imene chitabwera ndi china Charles Darwin chinalowerera nduka zera kuti ku Europe. Okay? So tikamakamba za Daniel verse 37 ndono sichiza mvomereza angakhale chokhumba akazi kapena kuti no usasamaya Mulungu ina aliyonse. Yokamba za chiphunzitso imenechi pamene chabwera ndi kuzikika ku Europe. So taona zakugwa kwa Roma, taona zakugwa kwa pingwa chi Roma. Kumano ku Europe komweko mu nthawi za 1900s tuona kuuka kwa mayiko amene wati ku Europe. So kumene kukubwerano ndithu chiphunzitso chimene cha evolution chimene chopangisa mfumu yakumpoto imene ndikuti ndi Europe akhale ndi kaganizidwe kodana ndi chipembedzo, akhale ndi maganizidwe odana ndi zonse zokhuza Yesu, right? So tiona nawo tino zimenezi zimene zinadani zinakhazikitsidwa. So tikamaona bwinobwino Charles Darwin analemba buku limene la Origin of the Species ma 1800s, right? So tikamaona panopa even ku Europe currently mipingo yambiri ikumasandusida ma club, ikusandusida ma dance hall ifanyani anthu akusiya kukhulupirira za Mulungu. Europe uko panopa anthu akusiya kukhulupirira za chipulumutso, akukhulupirira nawo no moyo ndimene ulili basi. So tona ndo panopa chiphunzitso chimene chikumera mizu ndipo chikuchita mwadanga. So mu 1859
ndithu tikaona bukuli I don't know Charles Darwin the Origin of the Species, right? So ni buku limene lili. So title yake inayo Charles Darwin the Origin of the Species, the preservation of favored races. So imakhanga nayo no Charles evolution yo ndino ndi mene anthu anabwerera komanso mitundu ya anthu yokomerera mene inatungira. So anaichosa inangosanduka nono origin of the species. Preservation of favored races inachoseda shwari mabwesa ma ideas angata racism, right? So tendipilizeni. So no mfumu imene kuzoka pa nthamene ni mfumu imene tikuitcha kuti Europe, maiko amene adapanga Europe, right? Ndiye mfumu paja tikamakamba za mfumu mu Daniel 11 tukamba either mfumu ya kumpoto kapena mfumu ya kumwera, sio kamba za munthu mmodzi yayi. So tikabwerera mbuyo tikamakamba za mfumu ya kumpoto, right? Amatakhala mafumu amene anali kumpoto. Poyambirira tisanafika ku Roma timaona za mafumu a Seleucid Empire, right? From Seleucid Empire amachita mfumu ya kumpoto. Seleucid Empire itagwa panazabwirano a Roma amene amachita mfumu ya kumpoto. Kerawo tinazangamba za the Roman Church pano tukamba za Europe mfumu yakuti ya kumpoto, same geographical region, right? So tikupitiza hapo ndawo no, but in his estate shall he honor the God of forces, a God whom his fathers knew not shall he honor with gold, silver, with precious things and with precious stones and precious things. So generally invested that no koma kumalo kwake. So chiphunziro cha evolution chomwe no Europe isa gizana ndi chipembedzo, isana ndi chipembedzo, isana ndi chokhumba akasi, koma malo mwake akupembeza chani, koma kumalo kwake izachitiro le mulungu wa malinga, God of forces, ndi mulungu amene makolo ake sana udziwa adzaolemekeza ndi golide ndi silver ndi miyala ya mitengo yake ndi zinthu zofunika. So tikaona mwana bwino mulungu wa malinga amene God of forces ndi chipembedzo ya evolution, right? Kube no anthu ndithu akukula ngati nachokera kwa anyani ndo makulu afusanduka ndithu tithakukwera susanduka ngani yani milungu, right? So njiphuzimenye inachoka kuma Galapagos Island, right? So tikamona evolutionary science, God of forces ndiye evolution, science ya evolution imene nachinesi inakuchitika pachokha, right? Paja Bible manade mulungu analenga zonse masiku 6 7 anapomula, right? Mwana evolution zinalenga ma billion of years amasogera njani ayi evolution. So God of forces the evolutionary science, right? And tikaona mmene papati no malo mwake azatani tinaona no adzaolemekeza ndi gold ndi silver. Tikamuna panopa chiphunzitso cha evolution chimapasida ndalama. Ngalufuna pange school ya philosophy usanafika ku PhD kuma masters evolution yambara kulopa. Ukafuna panga let's say medicine usanafika ku masters ku PhD evolution yambara kulopa. Ngalufuna pange study zoology ka geography evolution ni pati ilipompo. So tukuona no angakhale panopa evolution inalowa pena paliponse kuna kulikonse kulibe kumene ungapite evolution usakumana nayo. Ufuna pange MSc evolution ni pati ilipompo. So akuti aza kwanilisa kulemekeza ndi mulungu ameneyo ndi zinthu zimenezi. So tikutaona no ndi zinthu ndithu zimene zikuchitika zimene zinakwaniritsidwa, right? Koma zimene zili kwambiri mfumu yakuti yakumpoto, right? So Daniel 11 verse 39 akutiza Fernando, thus shall he do in the most strongholds with a strange God, whom he shall acknowledge and increase with glory, and he shall cause them to rule over many, and shall divide the land for gain. Verse 39, ndipo adzachita molimbana ndi malinga olimba koposa, ponthandiza mulungu wachilendo, aliyense wovomereza adzamuchirikitsa ulemu. Nadzawachititsa ufumu pa ambiri, nadzagawa dziko mwa mtengo wake. So tikaona muno bwino chiphunzitso chichi, right, cha evolution ndi chimene chinapangisa no angakhala aluya abwere kunoko ku Africa azatipeze ndikuyamba ulamuliro waja wayasamunda ndikugawa malo kwaokha pachana kamba cha divide the land for gain. Tikamakamba amati yani the scramble for Africa anachita kukhala ko chikampani chawo ndikugawana Africa ndikubwera uzatani zatenga zonse. So zimene zinasogoza
anthu aku Europe kuti apange zimenezi ndi chiphunzitso chadani cha evolution amene anachitenga anapanga ndithu mwankhanza ndipo anagawa ndithu malo for gain anagawa kunoko makamaka ku Africa, right, munangwali kumwera. Okay, so ndithu titaona tuno ndi choncho ndithu, right. Komanso tikamaona za ma industrial revolution, right, so tanaona ku Europe ndikumene unachitika kwambiri ma technology chani zinakhala ngati zachuluka ndipo zimene zinapangitsa anthu aziyang'ana kwambiri ku science sati kwa mulungu kuti apeze ma solutions awo. Kakhala munthu saganiza bwino amapita kwa psychiatrist, right, so zinthu zambiri ma solutions ake amakhala no mulungu pachani palibepo, right, so ndimene zimakhalira. So ndithu ndiyonyo ndithu. So izi zinachitika kwambiri fa evolution. If I don't know, evolution imaphunzitsa tuno anthu ena ali ngati zinyamako, ena ali ngati no anthuko, right. So evolution imabwesa ndithu chiphunzitso imenechi. Okay, so tikapitiriza pa Daniel 11 verse 40 pamene tikubwera no mu nkhani imeneyi, tikubwera no at the meat of the crux of the matter. So taona mene mfumu imeneyi yabwerayi imene tikuitcha Europe, right, ikubwera kuchokera ku the fall ndikupanga rise as Europe. Rome ikubwereranso ngati Europe. So Europe ili mu geographic area yomwe imene nayi yani nayi Rome, that side kuitcha mfumu yakumpoto. Daniel 11 verse 4 out. At the time of the end shall the king of the south push at him, right, at him I go to you. Ndote amene timankwa zaba, okay, ningowerenga kai now timalizis. And at the time then shall the king of the south push at him, and the king of the north shall come against him like a whirlwind, with chariots, with horsemen, and with many ships, and he shall enter into the countries, and shall overflow and pass over. Daniel verse 40. Ndipo nthawiyo siriza, okay? Now, niwafuna tuno tipanga cover kosepa koma 10 billion. Ndipo nthawiyo siriza mfumu yakumwera idzalimbana naye. Now, nayo ndiyo ndiyo. Tinaona kale Daniel 11:36 mangamba za mfumu amene awazarani azauke. So Daniel 11:36 mfumu ena akuza mpaka amene papa ndi mfumu yakumpoto. Ifana no mfumu yakumwera imalimbana ndi munthu muzi yake, imalimbana ndi mfumu yakumpoto. So Daniel 11:36 mpaka 40 mangamba za mfumu yakuti yakumpoto. So 40 kubweresa another factor. Okay, now niwafuna nena chitu ichi mene tinafika pa Daniel timakamba za 31 AD kose mfumu yakumwera inagonjesedwa, wiped out by 31 AD. Mfumu yakumwera inachosedweratu kose kunayo mfumu imodzi, mfumu yakumpoto inagonjesedwa. So amakamba za mfumu yakumpoto imene idzauke at the end of time imene taipanga identify as Europe, right. Ndawo kamba za mfumu yakumwera idzalimbana naye. So mfumu yakumwera kulimbana naye ndani? Mfumu yakumpoto ija amene Europe uja tikuona mezo khalire, which means not no at the end of time pakhale equivalent wa Europe komana akhale mu position imene Egypt adakakhala. Chifukwa tikaona Egypt omwe amene alibe any influence as such, right. Komana tifuna tione power imene ikususana ndi Europe, power imene ikhalira no ili malo mwa king of the south amene ali Egypt. Paja tisaona no mafumu amasinthana. Tinamba kuona Seleucid mfumu yakumpoto, kena kwatatha Seleucid anabwera ndani Romans the papers tikuona Europe akubweranso, right. Pamene mfumu yakumwera amakhala Egypt, right, always Egypt mpaka mapita nthawi. So tona mfumu yakumwera amene ikuzabwera in this time as Egypt. So ndi mfumu yakumpoto idzamzera ngati kamvuluvulu ndi magaleta ndi akavalo ndi zombo zambiri, nadzalowa m'mayiko nadzasefukira ndi kupitirira. So apapa Daniel 11:40 akamba za ndipo nthawi yotsiriza kapena at the time of the end. Now ndimafuna nena chinthu ichi mu Bible makamaka mu ulosi tikamakamba za nthawi yakumapeto. Nthawi yakumapeto imakhala nthawi zonse yokuti ndiyonyemeka ikuyimira china yani ufoto zenti. Tikamakamba za nthawi yakumapeto tikona ati munthu mutsiku atakhala nthawi yakumapeto ambirimbiri niumbereka chonchi munthu oti no kuntchito kwake ntchito yake amamba 7 kuno
Okay, so munthu amayamba ntchito yake nthawi zanji 7 kuluko. Okay, so munthu uja wafika ku ntchito 7. Okay, pamene akusaina kuti amene akusaina nthawi kumapeto muone menepe ndito akusaina ku nthawi kumapeto according to nthawi imene amayamba, right? So munthu uja akupita ku shift yomaliza ndita uli ku nthawi kumapeto according to shift yake imene kutani ikumalizira tikuti kumene zikukhalira. So ni chimodzi monse tikamaona mulosi muli nthawi zakumapeto zambirimbiri. Nthawi zakumapeto zipo zambirimbiri. Mwawa ningopereka zitsanzo pa Hebrew chapter 1 verse 1 to 3 amakamba zoti Mulungu watiyankhula ife kudzera mwa aneneri, koma ku nthawi yakumapeto watiyankhula ife kudzera mwa ndani? Mwa mwana wake. Zimene zothandiza chiyani? Tikamakamba za nthawi kumapeto ndapa tikukamba za nthawi imene chilamulo cha Mose imene chimakhuza zinsembe, kupha kwa mbuzi, mafeast achina Pascha, Passover zikukwaniritsidwa mwa ndani? Mwa Yesu. So tukamba za nthawi kumapeto imene Mulungu atiyankhula kudzera mwa mwana wake, yukamba za nthawi kumapeto molingana ndi chilamulo cha ndani? Cha Mose. Kuthawa chipangano chakale kukhazikitsa kwa chipangano chani? Chatsopano. Tikuona menepo. So akuitcha nthawi kuti yakumapeto, right? Daniel 8 verse 19 akamba zino koma ulosi ndi wakuti wakumapeto nthawi. So mapeto nthawi yake ndiyo ulosi umeneyo 300 years, right? Tikawona mwini unayamba mu 457 kumathera muja 1844, right? Zaka 200 zimene zili kumapeto. Okay, right? So Daniel 11 verse 35, okay, inakamba za kumapeto, right? Inakamba zoti no azikazala muliro mwina ningopaonaso kuti likhali sure. Daniel 11 verse 35 ningopita kumwanyango. Daniel 11 verse 35. Okay, so Daniel 11 verse 35 inakamba zona kuno ambiri azagwa ndikuyeresedwa ndikusukira, right? Angakhale ku nthawi kuti yakumapeto ifani nthawiyo ndiyo iyika. So nthawi yakumapeto amayikamba pa Daniel 11 verse 35 yukamba za nthawi yakumapeto ya ulamuliro wa zaka 1160. Zaka zimene zimatha mu 1798. So 1798 na nthawi yakumapeto kaulamuliro wa upapawo tikuona menepe. So tikamakamba za nthawi yakumapeto timakhala kuti mapeto ake achani. So munthu akusani nthawi yakumapeto viso kama za nthawi yakumapeto koma mapeto ake achani ndikhupira tikumvana menepe, right? So taona ma context atatu. Tikaona Daniel 12 verse 4 ndi 9, right? Ndi nthawi ino inano imeneyo. So Daniel 12, okay, Daniel 12 tiona maulosi amene awapati tangowerenga. Daniel 12 verse 4 anamuza nawo tino utseke bukulo chifukwa tino zasindikizidwa mpaka nthawi yakuti yakumapeto. So Daniel 12 verse 4 yukamba za nthawi yakumapeto yake itiyo. Tiwerenge verse 9 nawo tino pita malako Daniel 12 verse 9 pita malako Daniel chifukwa tizizani zasindikizidwa kufika nthawi yakumapeto yake itiyo. Mu Daniel 12 verse 4 ndi 9 yukamba nthawi yakumapeto kulumikizana ndi kubwera kwa Yesu kwa chingati? Kwa chiwiri. Nthawi yakumapeto yapasi pa dziko lapano. Daniel 12 verse 4 to 9. So tikuzaba bwanji fati pa Daniel 12 verse 1 makamba za Mikaeli kuima, ndipo verse 2 ndi makamba za mzukiro kumene ndikubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Senzo wana tuno buku la Daniel ndi chivumbuluso, right? Koma kwambira apo tikamba za Daniel buku limene lifuna lisegulidwe mapeto achani? Anthawi yapasi pano kuti tikandikana mzukiro kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Mzukiro umene uchitwa pamene Yesu akutani akubwera. So tikamakamba za mapeto nthawi zimakhala zolumikizana ndi china chake. Ndiyoti tufika verse no tikamakamba za mapeto nthawi apa Daniel 11 verse 40. Mapeto nthawi akawa ndi atiwo. Okay? So my events amene taona apa kuyambira Daniel 11 verse 36 mpaka 39 tukamba za Europe, kubweranso kwa Europe. So mapeto nthawi Yesu, okay, tuona mapeto nthawi ndi atiwo, right? Koma tisana verse ichi tumfuna wanena chinthu ichi. Tikamakamba za mfumu yakumpoto yakumwera
nthawi zonse zimakhala zolumikizana ndi anthu a Mulungu. Pambuyo pa timona za mfumu yakumpoto yakumwera amakhala tono amene ali kumpoto kwa Israeli ndi amene ali kumwera kwa ndani kwa Israeli. So kumapita nthawi tinaona nawo tuno mu 300 Egypt anawonongedweratu. So ngati pali mfumu yakumwera ifunika ikhale yokuti mfumu imene ikususana ndi mfumu yakumpoto imene tayiona pano tino ndi Europe. Komanso mfumu yakumwera ikhalenso yokuti ikususana ndi anthu andani a Mulungu. So zonse zikulumikizana ndi anthu a Mulungu. So tifuna tizifunsefunse kuti anthu a Mulungu mapita nthawi ndi ati. Tikavesera anthu mapita nthawi ndi atiyo titavesera mfumu yakumwera ndi itiyo mwachangu. Ndite ndi amene kuona. Now mfumu yakumpoto makhala mpoto wa Israeli, mfumu yakumwera South Visa. Kumano pano tikutana kuti tili mchipangano yani chasopana anthu a Mulungu ndi atiyo. Now mafuna nena chonchi tisana yankhe funso mene mafuna kuyankha Daniel 11:40 pamene akamba tuno mapita nthawi yake atiwo sina yankhe funso mene so tekati tiona ndithu zinthu mezi zofunika zikuzika pamodzi zosoka pamodzi kuti zimveke. Alright, so tikamaona bwino Daniel, buku la Daniel inayambira m'chipangano chakale. Right, buku la Daniel ndi vumbulutso inalibe makoma kapena mavesi. Alright, zimene zinachita kuyikidwa anthu atamba kumasulira kumapitisa kuti akupanga ma copies. Right, kuma original inalibe zimene so ma chapters vanalibeponso. Right, makamba za ma chapters kuti chapter 12 verse 1 analibepo anamangu lemba chikalata chiti. Right, so tikamona pamene papatona nawo tino nkhani yenene ili apapa Daniel 12 verse 1 ikubwera after Daniel 11 verse 45 mapitawo, which means now no tikamakamba za nthawi kumapeto Daniel 11 verse 40 ikugwera ndi kupherezera pa Daniel 12 verse 1. Fani nkhani ndi imodzi. Fatika dolo bwino Daniel 11 verse 45 anthu Mulungu apanikizidwa mfumu yakumpoto apana koma Daniel 12 verse 1 atajadani akupulumutsidwa. Right, so tikamakamba za nthawi kumapeto Daniel 12 verse 1 ikamba za Mikele kuima ndipo kulijana kulinzukira tente kuwerenga Daniel 12 verse 1 akuti ndipo nthawi yomweyo yake itiyo tikaona Daniel 11 verse 5 akamba za anthu a Mulungu kupanikizidwa. Right, tikakwera mwamba muzamba za mfumu yakumpoto. Right, kuti mfumu yakumwera ya nthawi kumapeto mfumu yakumwera yabwera kuti zamenye mfumu yakumpoto mfumu yakumpoto zabwera kwa ndi ndikavuvu ndi zinazo leno kenako akazaleno mfumu yakumpoto kupanga no turn attention yake kwa anthu a Mulungu. Kenako anthu a Mulungu aja kuphinjidwa. Kenako mathero ake mfumu yakumpoto akubwera. Kenako Mikele akuima. Kenako anthu a Mulungu akutana akupulumutsidwa akuti nthawi yomweyo. So nthawi yomweyo kambira papa nthawi yomweyo imene ikulumikizana ndi Daniel 11 verse 40 tiona posachita apo ndi yoncho tiwerenge kai Daniel 12 verse 1 ali ndipo nthawi yomweyo adzauka Mikele kalonga wamkulu wakutumikira ana a mtundu wako ndipo padzakhala nthawi ya masautso sinakhala yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomweyo cha ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa yense amene ampeza amene ambuko. So apapa zikukamba za nthawi yomweyo. So tikaona muno bwino apapa nthawi yomweyo nthawi kumapeto ni nthawi yomweyo akuyikamba pa Daniel 12 verse 1. So nthawi kumapeto anthawi ndimene tayilowa mu Daniel 11 verse yake ya 40 zimene titazifotokoza Daniel 11 verse 40 ndi zimene zikulumikizana ndi kutha kwa nthawi ya pansi pano. Chifukwa tikamaliza Daniel 12 verse 1 tunifima kamba zobwera kwa ndani kwa Yesu. Okay, so ndi unene weneba. So King of the North tinaona kuna no inaamba kusuntha pa na Seleucid Empire kina ngono mfumu yakumpoto inazakhala Rome imene afterwards Rome janagayikana usanduka 10 ku west iko mambali nayo kunali the papacy influence. Right, kumano mapitake no power ya masizi zinazata kumano mfumu wa Chiroma malamulira posepa kufikira 1798 ndetachoka menepo tinazachoka kuzabwerano nthawi ya ndani ya mfumu imene kuzauka imene suzala bada za Mulungu inaliwonse. Mfumu imene ndi imene tukutchati ndi Europe.
amene akusogezedwa kwambiri ndi chani ndi chiphunzitso cha evolution, right? So tikuona no lerolo Rome akukhala pobe, right? Amene akubwerera ngati mu Europe, okay? Komanso ali ndi wasekira alibe nazo ntchito za mulungu, maso ali ndi za ethereum. So tikaona Europe nimene pano patha muntenga kuti ndi mfumu yakuti yakumpoto. Tikaona muno bwino anayamba bwera mu 1957 ngati European Economic Community. Kwa 1995 anazapanga Schengen Agreement ya open borders ku Europe. Kina 1993 anapanga Maastricht Treaty. Mu 2002 anapanga common euro currency. So European Union mbira yake ya short in many. So ndio tikufuna tipeze mfumu yaku mwera. Now nisana kambe za mfumu yaku mwera nimafuna onena chinthu ichi. Daniel 12 verse 1 kama za anthu ako. So tikamagamba za anthu ako, Daniel anthu aka na Ayuda. Maana pano patona na Ayuda sa anthu amulungu yayi. Ayuda amene anthu amulungu lerolo sa Ayuda amene aku Palestina ayi. Na Ayuda amene onse ali ndi Yesu mkati mwawo. Tikaona Aroma 2 verse 28 29 amakamba zono ndwede so akunja kumanda waja ndi wantima, right? Akugamba sa Agalatia 6:16 Israeli wa Mulungu anthu amene akhulupirira. Agalatia 3 verse 28 to 9 ngati sale Agalatia 3 28 to 9 mavesi awiri omaizira pa Galatia chapter 3 amene akamba zono amene abatizidwa mwa Yesu avala ndani Kristo ndiyeyo ndi mbewu ya Abraham. So anthu amene ali mwa Kristo ndi mbewu ya ndani ya Abraham, anthu amene asankhidwa mwa Yesu Kristo. Tukuona amene so a Kristo ndi anthu amene akuyimira anthu ake, anthu amtundu wako a Israeli ama Kristo Yesu. So Israel sakusiya tundu wosankhidwa komano Israel wavunopa ndi Israel amene ali mwa Yesu Kristo. Tukuona so ndio tikaona bwino muno Europe ndio ndi adani akandani Israel. For Europe mene ikubwera apapa ikubwera ndi atheism, ikubwera siku labada za Kristo, ikubwera siku labada chinacho. So Israel wapanopa mdani akankulu ndi Europe, okay? Kumapambali pamene popo paliso mdani wankulu amene akutulukira amene akususana ndi ndani ndi Europe. For Europe sali yekha pa Europe akugwirizana naso ndi ndani ndi America. America tizamvesa tikazapita ku chapter 13. But for now ulosi huu wa Daniel chapter 11 suma kamba za ku North and South America ayi. Daniel 11 imangu kamba za mafumu osa amene ali mfumu yakumpoto yakumwera mpaka umapita anthawi mpaka Yesu akutana akubwera. This is why achina USA situkamba amuya ndikubya dili mozo nebe za USA tona USA kugwirizana kwambiri ndi Europe kumapita anthawi, okay? Tizaona tikapita Jimuso 13 ndi 17 mwafuna tikuvesa no amene akususana ndi mfumu yaku mpoto ndi BRICS. BRICS ndiye yani BRICS inabwera mu 2006 panai Brazil, Russia, India ndi China napanga BRIC. Mu 2010 South Africa inajoina usanduka BRICS, okay? Now nkhani yakunena kuti no amafuna agwirizane kuti apange ndale komanso apange chuma chimene chingasiyane ndi Europe komanso ndi America, kamene chuma chimene chingasiyane ndi NATO. So taona no BRICS countries amene awa tikamba kuona ngati China masana amene ndi Kristo, India mbali zina za India kwa ngati brother Nike America za Christian mpaka anamangidwa, right? Russia tukuzati ku Brazil tukuzati ndi kwa Katolika. In Russia, some other places maga in the old Soviet Union inali anti-Christianity. So taona no BRICS tikana muno bwino. Taona no gawo lalikulu ikusana ndi North America komanso ikusana ndi Europe. Ndikamanga za North America kama za America. Komabe BRICS mene siliganene ndi gawo lalikulu mene lugwiza naso ndi Kristo ayi. Okay? So tukuona mene tukuyenda. So mfumu yaku mwera ndikuti ndi BRICS. Tikamanga Kimo South amene kumapita nthawi azafuna kulimbana ndi mfumu yaku mpoto tukamba za BRICS. Mwanjira ina pamene BRICS ikupanga form ngati ulosi umenewo tikumasulira di monga mwamene munga kufunira ndikuti no tili kumapita chani anthawi, okay? 10%. So tikamana BRICS inamba kuti kukula. Now muchaka chino cha 2024
BRICS inalowa inapanga zinthu zina imafuna kwambiri nato ikhale padera pambali pa Europe kuti asamadalire American dollar. Ifate kamana euro ija backing yake ndi American dollar, right? So amafuna ituluke. So panali ma new members amene alowa kumene ku Egypt. Mukuona menebe? Egypt inalowa jani? BRICS. Ethiopia alowa BRICS. Iran yalowa BRICS. Saudi Arabia alowa BRICS. UAE, United Arab Emirates yalowa BRICS. Dziko limene la UNM7 yalowa BRICS. Even dziko la Taori yalowa BRICS. Muzoona news ziki. So tikaona pamene papa tunano pali magawa awiri, pali mafumu awiri, pali Europe, okay, imene kugiza la miso ndi America, ndi kulino BRICS imene ili ngati south of America and Europe, right? So tunano ndi my ideologies awiri ose. Now taona na baba kale pana chizungu chocheda third world country. Maiko otsalira ngati Malawi amachita ma third world country. Ndi kunali ma second world countries ane maiko amene akuyesayesa amene akukankha ngati china Botswana ndi ena otero. Ndi panali ma first world countries ngati America, maiko aku Europe, right? So anaona kuti third world country ndi chizungu chonyoza. So anatcha kuti ma global south. So tikaona global south ndi maiko amene ndithu alowaso kwambiriso mu BRICS. Muona pa mukuona wene global north ndi maiko ambiri amene amachedwa kuti ndi ochita bwino. So tikaona global north ndi kumene kuli blue, global south imene kuli red. And tikaona mudu mwino maiko ambiri aku Asia achina India, tikaona amenepo India, tikaona South Africa, tikaona achina Brazil, right? Tikaona achina Asia alowa muti mu BRICS. So zochita kuona kuti apapano ndithu lusujo kutani ukwaniritsidwa. Kunano pali mfumu yakumpoto imene Europe imene yohongana pamodzi ndi America. Pamene kuwina kuli Egypt, the king of the south, imene tikuti no malo mwa Egypt mwalo wajani BRICS. And mu BRICS it's all amazing. Unano mu BRICS munalo wa Egypt, munalo waso Ethiopia. Tuona tuno zimezi zofumikira kwambiri kuti zivesese. Now tikaona zimene zizi zikuti preserve kuti chani. Alright, so tufuna rivesese. So Daniel 11 verse 40 ikutuza ifuna no pali mfumu yaku mwera imene ine ndikuona ni BRICS, right? Ngati pai kumaswera kwina titawuthandizana kumano for now kwa ineyo zikuona no imene ngaloye kwambiri ndikumvekesa ulosio ndi yani ndi BRICS, right? So BRICS imene ikucheda ni mfumu yakumwera imene ikukankha mfumu yakumpoto, right? So tikaona history ya Daniel 11 akambati no azabwera kankha push against him imakhantha izenkhani yankhondo. Mwaona pamene tikumapita nthawi, right? Taona kuti no tikukamba no zakukangana kwakulu kumene kuchitika. Okay? So tikaona muda mwino ma global leaders amene awa a BRICS anakakumana kukhazana kumene kuli chani kuli ku Russia kumene kuko pamene anakambirana ndithu za mvemvemve za chani za BRICS. And President Putin palibe po currency ya BRICS inde kumana ali ndi central bank yawo imene ili backed by gold. And anapasa ndalama imene machita BRICS currency kuti no titati kankhe imene iyi itakutheka chifukwa chani Russia khala ili under ma sanctions akulu, Iran is under ma sanctions. So maiko amene amakankha upanga push makosa tikeni ndama yathu simadali SMS ndi pamene amabwera ndi BRICS pay. Mwaona amene be. So kukankha umene mfumu yakumwera ikukankha against king of the north kuona kwambiri economically ndi politically kuti wapanga ma political alliance kumaso akubweraso ndi chuma mapangaso ma alliance ake mfumu yakuti yakumwera tikuona menepe. So tikutaona kuti no tikapita uloso wakale uti ngati munaona ya Daniel chapter 1 mpaka 19 tinaona kuti no mfumu yakumwera ikapita kumpoto imatha kugonjetsa nditenga materitories ena. So tinaona kuti no Russia inde ili ku sogoloko kumano Russia ili ngati part of king of south. Mfumu yakumpoto ikabwera kuzagonjetsa imatha kutenga materitories aku king of the south, right? So mafuna kuvesa amenepo. So tutaona panopa kuli swift pay imene ili yogwirizana ndi ma payments aku America. Wanaona BRICS apangaso yawo BRICS pay imene utapanga ma international transaction size yani dollar. Taona nebe. So taona no BRICS system ikupanga chuma chawo mosusana ndi ya America. Pamene mfumu yakumwera zaba kusakankha against king of the south.
Okay, so Daniel chapter 11 wambano kubwerano pamuzo kuti no dziko lagawikana pawiri, global north, global south, king of the north, king of the south, right? So tinaona na tuno panthamene mfumu yakumpoto izabwera kwa iye mwangati chani kavuluvulu. So tikamona Bible kavuluvulu wakumira chani Yeremiah 25 verse 1 to 32 mutawerenga kavuluvulu wanguyimira chiweruzo ya champhamvu chimene chimabwera ngati chisokonezo. So akuti no ankhale mfumu yaku south izapanga zimezi BRICS sigonjesa chifukwa chani mfumu yakumpoto ibwera ndija ndi akavuluvulu. Nali ndi chidwi mene Trump atangulowa kuti makosana alisa amene afuna apange nawo za BRICS timika matariffs mzake zikamala ku America. So avakuti zafuna no mfumu yakumpoto ibweza moto kwambiri ngati kavuluvulu. So anakamba soti izabweraso ndi chariots kapena akavalo. So tikaona Exodus 14 verse 23 akavalo namene Farao anagwisa ntchito da zithamangisa na Israeli. So akavalo amene athayikimira ana no military tactics amene mfumu yakumpoto agwirise ntchito paja pali NATO ndi Europe mothandizana ndi chani ndi America. So mfumu yakumpoto imene Europe igwisa ntchito ndithu mu tactics ake unawa kuno zimene ziserani zitateke matactics political. So anakapaso za izabweraso ndi zombo zambiri nakamba za kavuluvulu akavalo ndi zombo. So Yesaya 2 verse 16 kamakamba za zombo ukamba za chuma chifati nthawi imeneyo kamagulisa zinthu magulisa via zombo, right? So kamba za chuma mwanjira kamba za ndithu ma economic sanctions. So mfumu yakumpoto izagonjesa mfumu yakumwera pakale pa BRICS idabwera anthu amene anasangalala apa basa Africa ipulumuke chamimbewo kumana utaona ulosi kuti uzafuna no zimene zachitike nzosusana zimene anthu akuganiza. Farolos ukamba moveka bwino nayo kuno chinthu chimene chachitika apapa ndi chimene chita sokoneze dziko lonse lapansi, right? So tinawerenga titawerengaso Mateyu 24 verse 6 makapata kuzaveka mbiri ya nkhondo zimene uzafuna no kumapita nthawi kuzavuta kwambiri mbiri za yani za nkhondo. Even pano pathaona kuti dziko lapansi lagawena pangati patatu pazakhala kumana waukulu umene uzagawene dziko koma ifeyo mwangati anthu ake a Mulungu a Khristu tamwazikana konse pa dziko lapansi. Chimene tikufuna kwambiri sofuma dziko lapansi pano mwangati Yesu anakamba ati no ufuma ngati dziko lapansi pano adakhala yonje bweza anthu angati amenya koma ufumu wa Mulungu ukuyang'anisa pa zinthu zakuti zakumwamba. So pa Daniel verse 40 akuti zafumu apita nthawi mfumu yakumwera izatani izakankha mfumu yakumpoto andapapa ambadi kukankha situzati akankha mpaka kuti koma mfumu yakumwera amabwera ndikhupa ati ikhayo Europe agwirisa dzanja la ndani la America chifukwa pa Daniel 13 imakamba chonchi tifika. Okay, so mfumu yakumwera amabwera ibwera ndi akavuluvulu zombo kumaso akavalo. So ndithu kuli clash yaikulu imene ikubwera koma mfumu yakumwera sigonjesa igonja mwanjira inakukhala world power imodzi imene ili akhale overshadowed ndi mfumu yakumpoto ndi mothandizana ndi America. So tipitizeni Daniel verse 41 after agonjesa mfumu yakumwera akuti chani he shall enter also into the glorious land and many countries. Now mawu kuti maiko kapena countries anachita onjezedwa ndi ma translators chifukwa chani ifana numa usogoloko Edom Moab ndi Ammon anali maikodi mwanenebe koma multi countries mu original Hebrew mulibemo konali mu italics. So ndoerenga upanda multi countries. So he shall enter into the glorious land and many shall be overthrown but these shall escape out of his hand, even Edom, Moab, and the chief of the children of Ammon. Ndoerenga nchicho adzalo also mdziko lokomesesalo ndi ambiri adzapasuka koma opulumuka mdzanja lake ndi awa Edom ndi Moab ndi oyamba ana Ammon. Now apapa tifuna timasule zinthuzi ndi zithuzi zimene zachipangano chakale mwafika tizitani tizimasulire, right? Now
tikamaona mu 41 akamba za Edom, Moab ndi Ammon ndi andani amene hawa komanso malo oyeretsetsawa ndende atiwo. Tikamaona bwinobwino tifuna tione map ya ancient Israel. Tikamaona Ammon, tikaona Yuda, tamona Yuda pamene ali Yuda, right? Tamona Yuda hapo, taona Yuda. So Israeli anali wozunguliridwa ndi Edom. Tamona Edom, dziko la Edom pali pa grape. Tikangopita mwamba pa grape pali chani? Pali brown, pali Moab, right? So Israeli analozikidwa ndi mayiko amene wa Moab komanso Edom anali mayiko amene amapanga neighbor Israel. Malo okomesesa tikaona mu Bible tingoona soma padera panali ma Amorites, ma Ammonites, ma Moabites, Ammon River. So no awandi ma Hittites, Perizzites, Jebusites, Amorites, Canaanites, Geshites, Hittites. Osewa ndamene Mulungu anawuza ana Israeli kuti mkagonjese ndi kutenga malo, right? Motoza liyosha sana gonjese ose and anapitiriza kuwazunguza ana Israeli. Kumano taona Edom, Ammon, right? Moab, right? Dead Sea uyo Yuda anali mbali na Yuda ndi Jerusalem wakang'anizana ndi Mediterranean Sea. Apo pali Edom, Moab ndi Ammon, right? Ukakamba za yani nakamba za Ammon, Edom ndi Moab anali ngati mayiko amene amazungulira yani ana Israel. So tione Daniel 11:6 amati yani malo okomesesa ndi yani verse 16 yani Daniel 11:16 akamba so mbuye muza malo okomesesa koma iye amene anzera kulimbana naye azachita chifuniro chake cha iye mwini, palibe wakulimbika pamaso pake, ndipo adzayima mdziko lokomesesa ndi m'dzanja mwake mudzakhala chiwonongeko. So tikamakamba za dziko lokomesesa tikamba za Israeli, right? Tikamba za Israeli tawana wenepe. So mumapita nthawi Israeli wa Mulungu ndi yani? Tikamona Galatians 6:16 Israeli wa Mulungu ndi anthu onse amene ali mzimu wake, anthu amene ali ndi chikhulupiriro. Tawana wenepe. So akuti akangoti global south yagwa kuti no BRICS yagonja yakanika zimapulani zonse zakanikira rifano aipanikiza. Ata attention ya Europe mologwizana ndi America iza yang'anano kumalo okomesesa fata zalowa mu dziko lokomesesa koma tikuona no pamene topita kuchipangano chatsopano malo okomesesa akusanduka anthu aka Mulungu kapena akusanduka anthu onse amene ali kukhulupirira pa dziko la chani lapasi. Okay, so tikaona muno mwino Hebrew 12:22-24 ku Israel kunali Jerusalem, right? Kumana ifeyo ngati di Israel watsopano Jerusalem wathu ndi kutiyo. Hebrew 12:24 amaroza fana no tikupembeza maso athu akang'ana kuti kumwamba kumene kuli Jerusalem watsopano, maso athu akang'ana kumwamba kumene kuli Israel wa Mulungu, ku nyinji wa angelo, ku mpingo yamba odano obadwa. So tikaona muno bwino mpingo awasidu kamba za gulu la anthu kapena organization. So tokamba za mpingo kapena tokamba za anthu onse amene ali mzimu mukati mwawo. So tokamba za gulu lopangidwa registered kuti no dzina mpingo la tokamba za akhristu amene ali mzimu wa Mulungu mukati mwawo. Amene wawa ndi amene akuyimirira Israeli muchipangano chani chatsopano. So Yerusalemu wawo ndi akuti wakumwamba. So apapa tikuthaonana kuti no akuti mfumu yakumpoto izalowa malo otani okomesesawo. Ninkuona tikapita pa Daniel 12:1 amakamba zodati no Mikaeli azayimirira anthu ake. Chifukwa ena kuti mfumu yakumpoto ikagonyesa mfumu yakumwera, next thing izakhala ndi anthu ake a Mulungu. Fana kuti no in the nature ya mfumu yakumpoto imene pakitisa kuti ndameka nature yake ndio kuti no siku labada za Mulungu, siku labada za kapembedzero. Tikuona wenepe. Yes, that's why Yesu afunika azayimirire ndani anthu ake. Right? Now tiende kamenza Edom, Moab ndi Ammon. Edom, Moab ndi Ammon ni ndani? Ndi mayiko amene analumikizana kwambiri makamaka pachibale ndi Israeli. Fana kuno tikamaona za Esau, right? Ndi Lot. Esau anali mbala ya Yakobo. Lot anali chizukulu chake cha Abraham.
right? Esau namene anali tata wa fuko la Edom, pamene ma Moabites ndi Ammonites anali ngati fuko la Lot. Tapana pamenepe. So Esau ndi Lot ndi tata wa mafuko a Edom, Moab ndi Ammon. So amene awa akuyimirira magulu a mu Chikhristu amene amazitcha ndi Akhristu koma nthawi zambiri amasiyana ndi chipangano cha Mulungu. Luthano zoliyana tikaona pano pa mipingo yambiri ku America imene ma branch akalinso kumayi kunoko ambiri akumapanga zinthu zochita kususana ndi Chikhristu. Nikupereka chitsanzo nkhani ya maukwati amuna okhaokha kazi okhaokha, mipingo yambiri imene ma branch akali ku malayi kunoko ndikamba za mipingo yayikulu yokhazikika ndi ena mapente, mipingo yaku ngati no achina CCP, achina Anglican, ena ngati achina SDA chani achina Methodist no mipingo yambiri sikukhazikika fana kuno ali ndi tax exemption kuboma, right? So chifana kuno boma lipereka pressure nthawi ya Biden mapanga pressure mazibusena ambiri amene ambizada akupanga akulandira nawo za maukwati amene awo. So izimapakisana no magulu amene awo akhale ngati achina Edom, Moab ndi Ammon. Okay, so tendi masulire. So tikuona kuti no chinthu chachikulu chimene chachitike BRICS ikagwa, next thing zakhala no mfumu yakumpoto izafuna kuti no Chikhristu chikhale cholumikizana ndi chipembedzo cha kapena zipembedzo zonse pamodzi ndi dziko lapansi. Mwanjerena mfumu yakumpoto imene Europe mothandizana ndi America izafuna kuti Akhristu a dziko lapansi akhale ogwirizana ndi ulamuliro wa boma kapena ulamuliro wa dziko pa nthawi imeneyo. Tikuona pamenepe. So zimene zizi ndikuona kuti no azayesa kulowa malo otani okomesesa, koma ena azatani azapulumuka mdzanja lake. Akamba za Edom, Moab ndi Ammon amene awa ndi atiwo ndi Akhristu amene sadzalola. Anthu ambiri pano amati akamaona zonyansa zochitika mipingo amene ati aya apapa ndi nkhani ndionena kuti zoyipa zalowa mpingo soyipa yayi. Anthu ambiri amayankhula yonje ngati pa nthawi iyi Akhristu azafika kuti apapa tafika apa ndipo tani ndipo ipapa, right? And Akhristu onse azathawa mdzanja lake chifukwa no Akhristu eni azibuse eni kama mabishop eni, right? Azayima pachani pachoonadi chokha. And ndimanena izi nthawi zambiri kuna no nthawi ya corona, right? Chinachitika njani boma linanena kuti amakusana zimemphera wanawa chinachitika ncha mpingo wina uli wonse kaya umanena chanu timema mpingo na uliwonse unayiponso wina uliwonse umamphera ya wanawa anati muzikhala 5 meters mpingo nonso makhala 5 meters apart achise mpingo, right? Kwambira mpingo kaya mzikiti kose, right? Aramba nati no murani muzikhala mask, muzikhala ndi sanitizer manje mpingo nonso makhala ndi zili mezo. So zimene zimanduzana kuti no mipingo itakhale kususana ndi boma athakuichosa tax exemption ndeti iyamba pereka msonkho komanso athakupanga prescribe property yake kapena kuti kuwalanda malo awo kapena kuwalanda license kuti sangapangise operate. Nikwaneneyo ndimaona kuti no nthawi ya corona ichanati sigula maso Akhristu ambiri amipingo yosiyanasiyana anamba zindikati kodi asogolera athu agonjera aliyense anadabwa kuti no azisogolera mipingo yawo agonjerapo mwachangu kwambiri kuzofuna zayani zaboma. Anthu ambiri anadabwa naso, right? Kufika apo nati amene sanalandire mankhwala aja corona aja asalewe mu charity. Maiko ena zinafika amene ngati ku Zimbabwe zinafika amene mbo. Ani mipingo ambiri ndi mabranch alose ku Malawi amali sama members out inu simunandire mankhwala chipasano bwerani ku nyumba. Ndeti asugambika mafunika zineneza manyani member. Ngona menene? So boma lili ndi pressure ambiri imene maika panyane pa organizations amene wawa amene abanga register. So ndo khulwa natno pamene America ndi Europe izakakamize arifumu yakumpolezalo amaloko mesesa ndiye kuti no azakhala kufuna akakamize pa ma challenge
zonena za dziko lapansi. Ndipo machayi ambiri under one pretext or another azakhala wanga food, azakhala kugwirizana nazo. Koma akhristu ena ababa ndi pamene azathawe akazana chinyasa chija chakupululusa chitema malo oyera. Ambiri azathawa manyamake Edom, Moab, Amon azathawa. Thana zorejana thana zadonda akhristu ambiri amene amathawa ayi asugula thauza zimakunena ayi asugwesa ngalo ampingo songa kwesi pamene mazanu ijo khande ayi azayima mwa Yesu Kristu. Ndikuyanganisira kumwamba ti Yesu mwathu ndo kuti ndo kumwamba. Chifukwa tikaona kale anthu ambiri amatenga chipembedzo yawo chili kuti ku Yerusalemu, anthu ambiri amatenga chipembedzo yawo chili kulikulu la mpingo. Mwa Kristu ena apapa Israeli wa Mulungu azindati likulu lathu kuti kumwamba kumene kuli nyinji wa angelo ndi kwa Kristu ndi Atate, right? So apapa ndi pamene magulu ambiri amene azakhala nayi manji ndi kuti no license ya izachosera. Mipingo imene zakhali kuimadi pachionani mipingo license ya izachosera malo ose kutengedwa ndi boma ndeti mpingo athira pati pomwe. Pene mipingo imene zakhali yayima kuti ayife tisatala boma ndira Kristu ene afunika atani athayeko. Either way nkhani ndi imodzi ena no akhristu ene mwapena thaji Kristu ene chizakhala chikubana khomo ndi khomo, chizakhala chikuyenda underground mobisala. Fana no nthawi imene izakhala nthawi yovuta koma awawa azakulunga manja mwake. So ndithu ndi pamene tiona no ma organizations amene azagwirizana nazo zonena za mfumu yakumpoto azasanduka babulo pa nthawi imeneyi. Mano ena onse azakhala adakuitana kutuluka ndimene mwachani anthu anga fatino ma organization atani agwa. So zimene zizi zikuyimira ndatuno chiyambi chachisauso, chiyambi chakufotokoza kwa lemba la chani la chirombo. So apa pazakhala no lemba la chirombo likukakambizira pachani pa mipingo komanso zinafika poti sutha kugulisa apena atani kugula langupangira present kwa mipingo. So tizaona lemba la chirombo ndi chani mu chapter 13 tizaona, right? So remnant otsala namene azakhala akana mphamvu za chikunja, akana zonse apanga recommit to Christ. Fata ndikamona Moab, Amon ndi Edom anayi anthu amene anayi ndithu inde olumizana ndi Israeli koma sanali anthu amene amapembeza molungama. Umati pa nthawi zakhala nawo panga recommit mosimikizira kwa ndani kwa Mulungu. So zakhali church anthu a Mulungu ali under pressure, right? So mipingo yosiyanasiyana zakhala ili under pressure ni boma kuti yusa member lake agwizane ni boma. Muona yeneve nela anthu onse amene zakhala nanu koma apo sizikuteni zakhatira sukula mipingo akwafinya amene anthu kwapereka kuti kuboma. Mukawerenga Mateyu chapter 10 amarijani muzaperekedwa kuchani ku ndende ataza kuti usani musinagoge waliso kuti usani siko zaona ngalo kuchita Mulungu. Pa Yesu anampha chifukwa yananata uyiti kamulekerera nalo mata zabwazo chosamala athu ndi bwino munthu mmodzi afe kuposa te ijenja mtundosoran ufe ndi muzaperekedwa inuyo chifukwa nanu mukuyima pa nani pa Yesu Kristu. Ndi bwino nemu muperekedwe akakana tumuyipise mbiri yana mpingo kuchani kuboma. So zimene zachitika zimene zamangisa tino chisoso chosiza yakhecho wawa kwambiri. So apapa ndikuyitanira kwakulu kunano tikhale tikuzowa Yesu, tikhale tikuzowa chonati chake patokha osati kuzera mu mpingo yayi. Inde mipingo yathu atiphunzitsa chodadi zina zotena koma taphunzira ndatuno mipingo yoti inapanga register kuboma. Pa nkhani zokhuza za boma mipingo imagwezana ndikani ndi boma, right? Koma no chinthu icho chikakhala bwino mlabe vuto nalilose koma zinthu zitakhala bwanji zikususana ni Bible monga lemba la chirombo muzatani pamene pamene nkhani mukhale ndi ubale wanu ndi Mulungu osati ubale wanu ndi Mulungu zizira mwa mpingo ayi mukhale ndi ubale wanu wanuka ni Mulungu. So tikuthaona no pazakhala pressure sera masewera. So apa kupitiriza Daniel news for the Tarian. He shall stretch forth his hand also upon the countries, and the land of Egypt shall not escape. Verse 43. And he shall have power over the treasure of gold and of silver and of
all the precious things of Egypt, and the Libyans and Ethiopians shall be at his steps. So Daniel verse 43 no azaramba solaso dzanja lake kumaiko dziko la Igupto lomwe silidzapulumuka. So tikamangamba za dziko la Igupto mchipangano chaka dziko la Igupto nayi ngati mfumu yakumwera. So apapa dziko la Igupto ikwimira BRICS, ikwimira maiko onse amene anakhanga tuno amapusha kumanira anabwerera mbuyo. So azaramba so dzanja lake ndoti mwanjira ina ndona no apa izakhala no BRICS ija yonse ayinyamula manja mwake pasanangano choma chingati chimozi. So ine nimanganga analyze na okay kodi BRICS imene ikupanga chuma chimozi ndoti pazakhala ngati pali ma reserve currencies awiri zakhaza BRICS zikupitirirabe kumene khoba no zikapitirira zigonjesedwa, right? Kuba zofunika zikifike potino zasaona kupanga push out the euro and the dollar, right? Komabe nkhani no ndi consolidation ndeto no dziko lapasi khala magawo awiri ndeto kuli BRICS kuno euro ndi backed by dollar, right? If BRICS itakhala pa coalition ya mphamvu, it is easy kuti ayigonjese paka muzita ngwe igonjesa BRICS ndeti kose kumwatinga mwayona nkhani ije. So auta azaramba so dzanja lake ndipo azaramba manja yake pa maiko ndipo dziko la Egypt zarani sidzapulumuka. Now verse 43 no azakhala ni mphamvu za chuma za gold ndi yani ndi silver angakhale pa zinthu zonse zapadera za yani za Egypt. Ningowerenga pepani sina ike verse imeneyi mmene koma uno ningowerenga chifukwa verse imeneyi ndofunikira. Okay, Daniel 11 verse 42. Okay, so I never have book of you. Okay, yeah, there is Daniel 11 verse 42. Nena kuti adzaramba dzanja lake kumaiko dziko la Igupto lomwe sidzapulumuka. Verse 43 ndipo adzachita mwamphamvu ndi chuma cha golide ndi silver ndi zinthu zofunika zonse za Igupto, alubi ndi akusi adzatsala mapazi ake. Now muchicho kamba za alubi ndi akusi, muchizo kamba za ma Libyans and Ethiopians shall bear his steps. Libyans ndi Ethiopians ndi ati tikapita chipangano chakale, ma Libyans ndi Ethiopians anali maiko amene amapanga coalition ndi Egypt ikamamenyana ndi mfumu ya kumpoto. Olo Egypt ikakhani nkhondo, ma Ethiopians ndi ma Libyans amakhala ndi nkhani imene nthawi imeneyo mfumu ya kumpoto kale inali bubble, right? Mfumu mpuku inali bubble. So Egypt ikakhani nkhondo ndi bubble amagwizana ndi Libya ndi Ethiopia. So which means that no Egypt imene ikuyimira BRICS ini ma partners pala anthena sana join BRICS kumana ndi ma partners ake. Egypt ikakhali agonjesa chuma chake ma partners onse a BRICS akujoina now mfumu ya kumpoto akujoina now the new world order. Is a new world order, right? So kind of in a minute. So that kind of global influence, right? Imene Europe is a kind nayo pa BRICS. Okay, so they're gonna Ezekiel 30 verse 4, Ezekiel 30 verse 5 imakamba za Ethiopia ndi Libya imene imakhanga rino azizake ndani amene amakhala zake a Egypt. Okay, so tiona no EU ulo sokufotoza rano uzakhani control ya chuma ya gold ndi silver ndi zinthu zonse za Egypt. Mwanjira ina tikubwera no nkhani ya mark of the beast jona no sutha kugula ndikutani ndikugulisa zona no Malawi chifati simungumvera ife silikupatsanso ni aid tikuona menepe. Mwanjira ina trade zakhala kuti ibangira control ndi Europe ndi America, chuma chizakhala ibangira control cha global south ndi global north ibangira control ndi America ndi Europe, right? So zakhala no ndi nthawi yovuta yoti ndikatha kugula ndikutani ndikugulisa. So zakhala financial control. Now tikaona muno bwino pamene apanga financial control ndoti
azakhala akupanga push mark of the beast imene ili chinthu chimene chikulemekeza mulungu wa European Union. Izakhala chinthu chimene chikususana ni mulungu kotheratu. So mark of the beast ifunika khale mark ya chirombo, ifunika khale mark ya chinthu chimene chikuonesera kuti munthu safuna kupembedza ndani? Mulungu. So chimene chichi chimene izayikidwe kuti no chikankhe akhristu onse, chikankhe maiko onse. Right? So zimene zizi zichitika choncho. Now kuti zakhala choncho chabe, mark of the beast yayikidwa mu Daniel 11 verse 43 kupanga control chimacho. So zakhala mutani Daniel 11 verse 44 audience. But tidings out of the east and out of the north shall trouble him. Therefore he shall go forth with great fury to destroy, and utterly make amen. Verse 44 now, koma mbiri yochokera kumawa ndi kumpoto idzamvuta. Idzamvuta ndani? Mfumu ya kumpoto ija. Mbiri yochokera kumawa ndi kumpoto idzamvuta. Nadzatuluka iye ndi ukali waukulu, kupha ndi kuwononga konse ambiri. So mbiri ya kumpoto ndi yakumwe atione kumano ndi chani? Tentonene. Aroma 10 verse 15 ajani. Ndipo adzalalira bwanji ngati sanatumidwe. Monganso walembedwa okometsa ndithu ali mapazi a iwo alalira uthenga wabwino ndi zinthu zabwino. Muchizungu amalumikiza bwino tidings out of the east. Tidings ndi uthenga. Koma nchicha kamba zambiri, yes? Anyways, so nkhani nakuno mbiri imene ya kumpoto izabwera ndiyo amene alalira uthenga. Anthu aja amatcha Amoni, Moab, right? Azakhala no athawa mark of the beast sana ndiye nawo sakutagulira ndi kugulisa inde ndiye mbiri zafika kuti anthu aja kulalika akukulalika bwanji anthu sakukwanisa kugula ndi kugulisa chiza apase mphamvu kukhani mu nthawi ndi chani? Ndikuzazira kwa mzimwera, kutsanulira kwa mzimwera komaliza pa dziko lina chani lapansi. Masalemu 48 verse 30 phiri la Ziyoni chikhalidwe chake nchokoma kumbali zake zakumpoto, ndilo chimwemwe cha dziko lonse lapansi, mudzi wa mfumu yayikulu. So tikaona muno bwino anthu a mulungu azakhala nawo no akulalika uthenga wakumpoto. Tikamaka za kumpoto tikamba za phiri la Ziyoni. So phiri la Ziyoni ati khayeke nchokoma kumbali zake za kumpoto. Kumpoto kuli ndani? Mudzi wa mfumu yayikulu. So tikamba za kumwamba. So anthu amene ayima pa phiri la Ziyoni ndi atiwo. Fate akamba za mbiri ya kumpoto ndi mbiri ya kumawa, right? Tidings of the east, mbiri yochokera kumawa ndi kumpoto. Kumawa ndi kumpoto, right? Kumpoto nalando kumene kuli mzinda wa mfumu kapena mzinda wa mulungu, right? So ndi ku Ziyoni umeneyo. So tentonene uthenga amene uchitika motani, right? Chimfuso 7 verse 3 imaroza fana panali ngelo ina ochokera kuti kumawa. Ngelo ina ochokera kuti kumawa anazale girani musaiphe nyanja mtuna ni mphepo. Mpaka tatafika uzinikira malisa kusindikiza akapolo pachani pa mphumi. Tikamaona panopa akhristu ambiri ndithu anasinthidwa ndi moyo wa Yesu Khristu. Efeso 4 verse 13 amatoza feno chisindikira Mulungu ndiyo mzimu woyera ukhala mkati mwa munthu. Koma chimachitika njani? Munthu ukasintha mzimu wako umasintha, moyo wako umakhala mizali ndi Mulungu. Koma mbiri ya tchimo imakhala ikati ilipompo. So imakhala no chikhulupiriro timachimenya m'malingaliro kuti tikhazikikebe mu moyo umene Mulungu wati basi, right? Mayesero amachitika muti menemo. Komano apa pasiku la chimuso 7 verse 1 unano anthu akusizida angakhale muja pamphumanja ina ndikuzazida kwa mzimu osati ni mzimu athoka. Komano the last outpour the last remnant of sin izakhala widana yachosedwa. Manje na mbiri ya uchimo sizakhaso ni mphamvu pa ife. Mbiri ya uchimo imene tinachita zonse tinaonera zonyasa tinkachita zonse zakhazadana zachoka. Zakhala no silingachimweso silingabwerereso mbuye pachisankho chimene tapanga apapa pamene pazapangisa natino dziko lapasi lichito kudabwa. Pazakhala ndithu resistance ya anthu a Mulungu
amene akutchedwa the 144,000 and chimusufodi ndisana akamba tuno amene andi amene ayima ndi mwana wankhosa pa Zion ndipo ali ndi dzina la Atate lawo mchani pamphumi, dzina la Atate khadi la Mulungu pamphumi. So mbiri ya kumpoto ndi imeneyi, mbiri ya kummawa ndi imeneyi, anthu amene azazunguze. So iyi ndithu izakhala ndithu uthenga womaliza ku dziko lapansi pa nthawi imene anthu sakutha kugula ndutani ndi kugulisa. Tizadalira chikhulupiriro osati zinthu zimene tili nazo. Zinthu zimene tili nazo kachina WhatsApp pano kuti matha kuyika ma videos athu pa YouTube poponya pa WhatsApp malinki chani sizakhatira chosedwa pano pa mafoni athu awa, mafoni awa ali linked ndi card. Ndero pa nthawi imene zakhati basi mafoni kungoyika card sizingathekeso akutuluka maimelo zonse zachoka, zakhati tilibe access pena paliponse. Tizabweraso pa Daniel 12 olungama, tizabwerera pa Daniel 12 pamene Yesu yekhani amene azakhale utani kuti yimirira. Tizabwerera pa Machitidwe chapter 1. Machitidwe chapter 1 analibe WhatsApp, analibe china chilichonse chimene ali nacho mphamvu ya Mzimu Woyera yokha basi. Mzimu Woyera kuzaza mkati mwa moyo wawo. Ife tikazakhala ndi chimene chizakhali ndi chinthu chimene chingapose zonse zimene dziko lapansi ngati pasi. And uthenga ameneyo uzapangisa kuno mfumu yakumpoto izunguzeke mutu anthu ozazidwa ndi Mzimu Woyera, anthu amene akusungidwa ndi Mzimu wa Mulungu osati pa zinthu za dziko lapansi pano. So tizaonesa ku dziko lapansi natino ulamuliro weni ndio umene umatheka ifati Mzimu Woyera ngale mwandani mwa moyo wa munthu osati ifati uli ndi zonse za dziko lapansi. Apapo pamene pazaonesedwe ufumu wa Mulungu weni. Kodi muzakhalapo, muzakhala kukhulupirika ngazi choncho ndi chimodzi yokha limene ngifuna tipange tingozipereka moyo wathu kwa ndani, kwa Yesu. Ifati nthawi nditi ndino tili mu nthawi imene tikandika nthawi imeneyi. So EU izakhala ndithu ikuphano anthu amene akubwesa uthenga. Tinaona amene tino ndipo izapha anthu ambiri. Mina tiwerengeso amalija nadzatuluka iye ndi ukali waukulu kupha ndi kuwononga konse anthu ambiri azaphedwa nthawi imeneyi. Ena uzazidwa ndi Mzimu Woyera, akulalika kanthena, ena akufa uthenga, ena akubwera, ena akuta akuphedwa. Unaona menepe? Kodi niyo muzaphedwa chifukwa cha uthenga. Nthawi nayo no Yesu akakhala moyo wa munthu chine senchotheka. Ife tingokhala mwandani mwesu tisazike pressure tetu kuti nzayima nkhani siya iniyo yayi. Ine kudyosani ntchito chaka chimodzi chidusi muphuphato koma paonera tusititala kugula ndi kuti ndigulisa ntchito sezatha, maskulu sazatha pati pamenepo, maskulu pomba azatha, driver license sizagwira ntchito, mafoni out, kugula ndigulisa so ayi tizakhatira dulidwe lathu palibe chinesi yadzuka pasi titatogwisa ntchito pokapoka tichimwere Mulungu. Koma anthu ake a Mulungu azakhala uzazidwa ndi chinthu chimodzi Mzimu wake basi. Ndoti ngati tikufuna azakhala anthu uzazidwa ndi Mzimu Woyera pa nthawi imeneyi, tifuna tizazidwa ndi Mzimu Woyera pati panopa, tikhala anthu obada asomwasomano lero kuti akamazasindikiza anthu tizakhala sunguliti menero. Mafuna onena chinthu ichi pa Pentecost anthu achana panga study Bible anamvesesa koma chimene amangwene angodikira Mzimu Woyera utani usanidwe kwa iwo. Wadakhala ziyeka mutani pepe chine achitika amakufikira adikire. Ino ndi ineyo tifuna ngokhala mwa Yesu Kristu didikire basi. Daliso meno nagwera pa Pentecost ife tudikira daliso ukulu omapera nthawi ya latter rain. So ini ndi ndimene chichitika. So ndithu izakhala no ndi nthawi omapera tuno anthu safuna kugula ndi kugulisa apitiza walika apanete apase pressure adani afe. Final pressure manthu a Mulungu sazadani sazaimva yaya azakhala opereka uthenga womaliza wachani wachilimbikiso kulimbikisa dziko lonse lapansi. Anthu azakhala ndi chikhulupiriro chimene chingapose mantha kuziyazana apa ndiphedwa koma ayi osagiva yaya chifukwa chani Mzimu wa Mulungu kali mwandani mwa ife. Ndipo nthawi imene azichitika nchani Daniel 11:45
And he shall plant the tabernacles of his palace between the seas and the glorious holy mountain. He shall come to his end, and none shall help him. Verse 45. Ndipo adzamanga mahema a nyumba yachifumu chake pakati pa nyanja ya mchere ndi phiri lopatulika lofunika, koma adzafikira chimaliziro chake wopanda wina wakunthandiza. So tikamakamba apapa atazamanga mahema a nyumba yachifumu yake pakati pa nyanja ya mchere ndi phiri lopatulika. Muchizikamba tino he shall plant his tabernacle in the seas. Seas ndi chani? Tikaona muno bwino maybe Israel ndiye khaya amene ali pakati pa nyanja ziwiri, Sea of Galilee komanso Mediterranean Sea. Okay, so akamba za Israel yemwe uchi Holy Mountain tinaona kana tuno tukamba za njani. So Israel tikamana ndi amene ali pakati pa Mediterranean Sea ndi Galilee. Koma situ kamba Israel ali ku Yerusalemu chai. Koma tukamba ife unatu ifeyo pakali panopa ndife Israel kwa Mulungu. Komanso tili pa phiri loyera mwanjira tili mu Zion. Kona 144 ndi kimida kuna tuno yayimira malo opatulika yemapa phiri la Zion 144,000. Right? So tikuthaona kuno tika zilenga zinthu ndizira pa Moses. Iyo izayika pressure pa anthu amene akuyimirira Israel. Izayika pressure pa anthu amene ayima ndikangana kumwamba, anthu amene akuoneka ayima ndi mwana wankhosa. Right? So zakhala ndithu zowawa, koma anthu a Mulungu azakhala natino ali ndi mphamvu yonse. Right? Tikamakamba za phiri tiona natino Eliya anakumana ndi anene aba ku phiri. Yesu anakumana ndi Yesu yake omaliza kuta ku phiri. Right? Ku phiri unachitika zambiri. So anthu phiri imayimira chigonjetso ya Mulungu, chikhulupiriro chimene Mulungu amatani amatipasa. Right? So ndithu izakhala ndithu kuyesesa natino Europe izesa kufinya nthamu kumano mphamvu yake izapita kuti kumapeto. Chifate chimuso 19 imatoza fanano ndithu iye okhala pa akavala azakhala kuthamanga kubwera, ndipo lemba la chirombo izafika so kumapeto ake. Chifate palibe mphamvu ya dziko lapansi imene ingagonjetse plani ya Mulungu. Pa nthawi imeneyi Yesu yekha namene azapangitsa tino anthu ake a Mulungu akhale ndi chipambano chomaliza kwa chirombo ndi lemba lake. So izakhala ndithu nthawi yokoma, nthawi ya chigonjetso, nthawi imene kupanikizidwa uzakhala kwatani kwatha. Zatha bwanji? Daniel 12 verse 1. Ati ndipo nthawi yomwe nthawi yake itiyo pamene mfumu yakumpoto izayike ndithu mapalisi zake pamene pali anthu amukuchita kupanikiza yoyo pa nthawi yomweyo ati yani. Ndipo nthawi yomweyo adzauka Mikaeli kalonga wankulu wakutumikira ana a anthu a mtundu wako. Ndipo padzakhala nthawi ya masautso sinakhala yotere kuyambira mtundu wa anthu kufika nthawi yomwe ija. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa. Yes amene ampeza mena buku. So onse amene tikanika chimuso 13 ndi same reference amakamba tino onse amene sanambere m'buku la mwana wankhosa azayambira chirombo. Chimuso 13 verse 8. Koma apa kuti onse amene ali m'buku azapulumutsidwa. Inu ndine tingokhala mwa Yesu. Nkhani yakulu tikhale mwa Yesu. Inde tizakumana ndi zoopsa zimene sizinakhalepo pa dziko lapansi pano, koma inu ndine tili ndi moyo umene unagonjetsa tchimo ndi imfa, moyo wa Yesu. Chimene mfumu wambiri chimene. So Mikaeli akukemera Yesu Khristu amene akuzatetezera inu ndine mu nthawi yoopsa ngati imeneyi. Akayima panopa tikuona tino Yesu Khristu ali pa dzanja lamanja wakhala pa dzanja lamanja, koma akayima ndi tino zonse zatani zamalizidwa. Ndi tino probation amene achitetezera dziko lapansi yanani chaseyedwa ali sapanga chisankho chake. Uyipa akhalabe chiyipire, olungama akhalabe otani olungama. Pa nthawi imeneyi ndine mphamvu ya chirombo ikutani uphwanyidwa. Inu ndine tikupulumutsidwa pa nthawi imeneyi. Inde uzakhala mazunzo amene sanachitikepo
koma nthawi Mulungu azakhala otetezedwa ndi mphamvu yake Mulungu, azakhala ndi osindikizidwa kuti sangachimwenso, atha kulola mpaka imfa koma usachimwira ndi Mulungu, azakhala otetezedwa ndi Mulungu. Koma ikazafika nthawi kuti nochitezi yasekedwa kuti ayisapanga chisankho, Mulungu sazalola ulo ndi mmodzi wayo kuti afe, chifukwa imfa zawo ndizoti zikhale ngati mbewu yoti anthu ena abwere kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Koma chitezeka azasekedwa, anthu amwe azakhala atezeka mpaka Yesu abwere. Chimene ndine tifuna tipange, mayina athu akhale m'buku la chani? La moyo. Tizakhale ndifotetezeka. So pazakhala ndithu chigonjetso chachikulu, anthu Mulungu azayimba nyimbo, pali ndithu chiyembekezo mwa Yesu Khristu, pazakhala kukwanisidwa zonse zimene taziona Daniel chapter 1, Daniel 11 verse 1, mapeto ake ndati ndamene awa. Pali ndithu chiyembekezo chachikulu chimene chikuyembekezera onse amene atayime mwa Yesu Khristu. Inu ndine tikhalepo, inu ndine tiyime ndithu mwa Yesu Khristu. Chomwe tikufuna tipange, tikupereka moyo wathu kwa Yesu Khristu ndi kudalirabe pa iye basi. That's all we need. Mulungu akalemekezeke chifukwa cha uthenga umenewo. Koma sinamalize iyayi. Daniel 12 ifotokoza zonse zimene zidachitike kwa anthu a Mulungu mpaka Yesu kubwera. So tiyamba Daniel 12 verse 1 kusesereka mpaka 13 ndi titamaliza buku la Daniel. Ndeti chimene tiyembekezere tiyambire buku la chivumbulutso, imene ilomikizana kwambiri ndi buku la Daniel. Buku la Daniel ingati part 1, buku la chivumbulutso ingati part 2, amene matisatira kwambiri takhala tikuonesa zimene zizi. Mulungu akudalitse. Tengani video kwagawira anthu ena pa WhatsApp ka pa Facebook, gawa malinki ku download ukampasa munthu ena mu flash ka mu phone, ndithu chonde lanu uthenga upite pasogolo. Mulungu akudalitseni. Amen.